Баршаңызға сәлем, всем здравствуйте, қалдарыңыз қалай, как ваши дела? Сегодня у нас наша третья сказка, она будет про Аладдина, она тоже всеми знаменитая сказка, но я подобрала версию, которая немного отличается от того Аладдина, про которого мы все знаем. Сегодня, как вы заметили, я нахожусь не в своем центре, я нашла это прекрасное место, называется Мыңбір-өнер, я обязательно укажу здесь адрес, Инстаграм, вы можете посмотреть, это получается библиотека, и плюс тут есть галерея, есть прокат разных национальных костюмов, очень интересное место. Опять же, много говорить не будем, приступим сразу к сказке. Да я до сих пор готовлю сказки на вот таком листочке, потому что приходится все-таки сокращать, ну не то чтобы сокращать, сделать сказку более, скажем, такой удобным для записи на YouTube и для вашего прослушивания. Итак, наша сказка называется «Аладдинның сиқырлы шамы». Волшебная лампа Аладдина. Сиқырлы у нас, помните, уже было, да, это слово обозначается волшебство или волшебное. Шам – это у нас лампа. Шамы, кого, да, Аладдинның шамы. Так, поехали. Баяғы өткен заманда бір керемет шаһарлардың бірінде Аладдин есімді жігіт өмір сүріпті. У нас две сказки начинались ерте-де, либо ерте-де. На этот раз его начали как баяғы өткен заманда, что переводится также давным-давно. Ну и тут, если перевести дословно, то будет баяғы – это давнее, өткен – прошедшее, заман – это у нас время или век, да, можно даже так перевести. То есть давным-давно бір керемет шаһарлардың бірінде, в одном из прекрасных, шахар – это у нас город, но сейчас это слово не употребляется, сейчас употребляется слово қала, как город, но раньше, то есть именно вот на востоке, да, мы эти города называем шахарлар. Особенно очень большие города называют шахарлар. То есть шахарлардың бірінде, в одном из таких городов, Аладдин есімді жігіт өмір сүріпті. Есім у нас имя, как вы помните. Есімді имеется в виду по имени Аладдин. Аладдин есімді по имени Аладдин, жігіт, парень, өмір сүріпті, жылды. Анасымен тұратын ұлдың жасы 15-16-ға келер-келмес. О, девочка что-то шумит, немножко мешает. Не знаю, вам слышно, не слышно. Так, ладно, попробуем. Мне, к сожалению, петлячок мой не нравится. Мне не нравится мой звук. Вот этот очень странно звучит. Хочется так на сотку сразу снять. Анасымен тұратын ұлдың жасы. Анасы мен, она у нас мама, анасы его мама, да? Анасымен, вот это мен, бен, пен обозначает с кем, да? То есть с кем? С мамой, тұратын, живущий, тұру у нас либо жить, либо стоять. Тут в контексте имеется в виду жить. Живущий с мамой ұлдың, ұл у нас мальчик, да? Жасы, жасы это возраст, например, менің жасым 27, мне 27 лет, то есть мой возраст, если дословно, мой возраст 27, да? Ұлдың жасы 15-16-ға келер-келмес, 15-16, 15-16, келер-келмес, вообще келер-келмес переводится как, то есть ему вот-вот исполнится либо 15, либо 16 лет. Улар өте кедей тұрыпты. Они очень бедно жили. Кедей – это бедность. Бедно, бедный, вот в этом плане. Бір күні Аладдинның үйіне в один день... давайте сперва прочту. Бір күні Аладдинның үйіне бір жолаушы келеді. В один день в дом Аладдина келеді, приходит путник.
Жолаушы это у нас путник, жол это у нас дорога, либо путь, да, например, говорят. Мен жол жүремін, то есть я, как бы сказать, я отправлюсь в путь, да, то есть жол жүру это в путь, а жолаушы путник. Приходит один путник в дом Аладдина. Анасы мен ұлы жолаушыны үйіне кіргізеді. Анасы мен ұлы, то есть его мама и сын, в смысле Аладдина, да, тут имеется в виду, жолаушыны, путника, үйіне кіргізеді, үйіне домой, кіргізеді, это впускает. Вообще кыргызу у нас в разном контексте тоже употребляется. Кыргызеда, например, иди кыргызеда, да, домой впустить. Можно что-то вот впускать, либо что-то, грубо говоря, впихнуть, да, что-то положить. Это все будет переводиться как кыргызеда. Сен Хасанның ұлы мısың? Ты сын Хасана? Мен сенің әкеңнің ағасы боламын, Аладдин. Мен сенің, я твоего әкеңнің отцам ағасы боламын, Аладдин. Ағасы, ага это брат или дядя? То есть имеется тут в виду дядя, да? Нет, тут имеется в виду брат. Я брат твоего отца, Аладдин. Давайте я все-таки проверю звук, что происходит. Так, на чем мы остановились? Ага. Әкеңнің қайтыс болғанын естімедім. Әкеңнің, твоего отца. Қайтыс болу, это у нас тоже было уже. Қайтыс болу имеется в виду умер, умереть, умер. Қайтыс болғанын имеется в виду, вот это нын у нас всегда тоже связывается как что. То есть, что умер твой отец, естмедом, есту это слышать, есть маме, опять же, естмем это не слышать, то есть, дым имеется в виду я, да, мен, әкеңнің қайтыс болған, естмедом, я не слышал, что твой отец умер. Жас кезімде ел кезуге кетіп, содан бері біз араласпадық. Жас кезімде, жас кезі это в юном возрасте, да, когда я был молодым. Ел кезуге кетіп, ел кезуге, ел это у нас народ, кезу имеется в виду, то есть я ушел, как бы говорят, увидеть мир, да, то есть увидеть разных людей, увидеть мир, имеется в этом плане. Жас кезімде ел кезуге кетіп, ушел в молодости повидать мир, содан бері, с тех пор, біз араласпадық. Мы араласу, это имеется в виду, не общались. Вообще араласу есть тоже синонимы, нет, или амонимы, да? Араласу имеется в виду, араласу переводится еще как вмешаться, а еще как общаться. Тут в контексте, то есть мы не общались с твоим отцом с тех пор, да? Мен ел кезіп жүріп байдым. Мен ел кезіп жүріп, я вот во время вот этого путешествия, да, когда был в народе, да, или был в других странах, в другом месте, байедым, байлах это у нас богатство, баю это разбогател, байедым, в смысле мен байдым, то есть он разбогател, про себя говорит. Қайтып оралсам, інім кетіп қалыпты. Қайтып оралсам, то есть, когда я вернулся, інім, іні это у нас братишка, кетіп қалыпты. Кетіп қалу вообще обозначает куда-то уйти, но тут имеется в виду, опять же, я говорила, что казахи не особо любят говорить слово, употреблять вообще вот это слово «қайтыс болу», «өлу», да, то есть умирать, умер, и мы его стараемся максимально разными словами как бы заменить, и тут имеется в виду кетіп қалды, то есть он ушел. Ну, в русском языке тоже так говорят, он ушел, то есть имеется в виду на тот свет, да. То есть когда я вернулся, інім кетіп қалыпты. Когда я вернулся, да, он, оказывается, мой братишка уже ушел. Енді саған бас көз боламын дейді.
әлгі адам. Енді теперь саған, тебе бас көз боламын. Бас көз боламын, если дословно, то есть бас, голова, көз, глаза, боламын, буду. То есть имеется в виду, бас көз болу, это как тоже фразеологизм, да, или как бы такое устойчивое уже выражение, бас көз болу имеется в виду, я буду заботиться о тебе. Говорит тот человек, әлгі адам, тот человек. Аладдин мен анасы оған сеніп үйде қалдырады. Аладдин и мама, ему поверив, вот это сеніп, помните, имеется в виду, еще, значит, глагол не последний, есть еще сейчас будет глагол продолжения. И вот это поверив, Аладдин и мама ему, то есть ему поверив, үйде қалдырады, оставили его дома. Вот это путника нашего, да? Бірнеше күннен кейін жолаушы Аладдинді ерте оятып алып, шөлге аттанады. Бірнеше күн, это через несколько дней, кейін, после, да? То есть имеется в виду через несколько дней, жолаушы, путник, Аладдинді ерте оятып алып, Аладдинді, кого? Аладдина, ерте ояту, это значит рано разбудив, алып, опять разбудив его рано, шөлге аттанады. Шөль это у нас пустыня, гаги, хаки это всегда у нас указывает куда, да, куда, в пустыню, аттанады, отправился. Ол да үндемейді, Аладдин де сұрамайды. Ол да, то есть он тоже үндемейді, это значит он молчит, да? Сөйлемейді имеется в виду, молчит. Үндемейді, Аладдин де сұрамайды. И Аладдин не спрашивает. Сұрау это спросить, сұрамау прибавляется, не спрашивает. Көп жүрген сон, екеуі бір жерге келіп тоқтайды. Көп жүрген сон, сон у нас всегда после. После того, как они көп жүру, много ходили, екеуі, оба, или вдвоем, бір жерге, в одно место, келіп тоқтайды. Келіп имеется пришли, тоқтайды, останавливается, да? То есть они пришли в одно место. Қараса жердің астына апаратын тесік бар екен. Қараса, то есть қарау это у нас смотреть, саси это у нас всегда, как это называется, қараса, блин, забыла, как это называется на русском, я сюда напишу, как, когда буду монтировать. Условия, да, это условия, то есть саси у нас обозначает условия, то есть когда он посмотрел. И, например, если ты посмотришь, если герсен харасан, то ты увидишь, он да, куресен, да, например. Алсан, если ты возьмешь, алса, если он возьмет, то есть вот это условие, саси у нас употребляется. Хараса, когда он посмотрел, да, жердің астына, жердің асты это под землей, апаратын, апаратын это апару это куда-то отвести, а тут имеется в виду тесик, это у нас дырка, это дыра какая-то. То есть там, когда они посмотрели, увидели дыру, да, которая отправит их или отведет их в подземелье, да. Екен у нас оказывается. То есть, оказывается, есть такое. Жолаушы Аладдинге алтын сақина беріп, бұл сақина сиқырлы, қолынан шешпе. Егер қиыншылыққа тап болсан, оны қолданасың дейді. Жолаушы, путник, Аладдину алтын сақина беріп, алтын золотое, сақина колечко, жызык тоже колечко. Алтын, ну вообще сақина это имеется в виду у нас просто кольцо, жызык это скорее всего уже кольцо с камушком. Вот. Тут имеется в виду сақина, да? Аладдинге сақина беріп, дав ему кольцо, или отдав кольцо, бұл сақина сиқырлы, это кольцо волшебное, қолынан шешпе, қолынан шешпе, не снимай, да, его?
с пальца имеется в виду. Егер қиыншылыққа тап болсан, если қиыншылық это у нас трудности, қиыншылыққа, то есть если ты попадешь, тап болу это попасться, если ты попадешь какие-то вот трудности, то есть появятся, да, оны қолданасың. Қолдану это употреблять. Во всем контексте вроде бы употребляется. Қолданасың дейді, оны, его употребишь. То есть, ну, воспользуешься, да, этим кольцом. Ол кісі Аладдинге жер астына түскенде көп қазына табатынын, еш нәрсеге қол ұшын тигізбеу керектігін түсіндіреді. Ол кісі, этот человек, кісі это у нас человек, Адам тоже человек, тут написали кісі. Этот человек Аладдину жер астына түскенде, түсу это у нас спускаться, когда ты спустишься в подземелье, көп қазына табатынын, қазына это у нас сокровище, табу находить, да, но табатынын, то есть говорит, что он найдет много сокровища, еш нәрсеге қол ұшын тигізбеу. Еш нәрсе это у нас, помните, я говорила, что у нас идет через ешкім, никто, еш нәрсе, ничего, ешқайда, немесе ешқайда это нигде, ешкімге это никому, то есть через еш идет. Еш нәрсеге, ничему, қол ұшын. Қол ұшы, ұшы это у нас кончик, да, кончик, да. Қол ұшын тигізбеу, то есть не прикасаться даже кончиком пальца, да, имеется в виду, нельзя. Тигізбеу, да, керектігін түсіндіреді. Тигізбеу керектігін, что не надо вот прикасаться ни к чему, объясняет, түсіндіру объясняет. Тек қана көне бір шамды тауып, қайта қайтуын сұрайды. Тек қана, только. Көне это у нас древнее очень. Бір шамды, то есть какой, там есть одна древняя лампа, да, вот его тауып найти нужно, да. Қайта қайтуын, қайта обратно қайтуын вернуться. Обратно вернуться сұрайды, просит. Аладдин көкесінің сөзін тыңдап, жер астына түседі. Аладдин көкесінің, вот смотрите, ага, көке это одно и то же, просто у нас в разных регионах это употребляется по-разному, то есть все это обозначает дядя. Көке имеется в виду дядя, ну или тоже брат. Даже есть слово тәте, которое обозначает у нас тетя, но я знаю, что, кажется, на юге или где-то еще тәте тоже обращаются к своим дядям. Вот. Ну, то есть это просто такой диалект, да? Тут написали уже көке. Аладдин көкесінің сөзін тыңдап, сөз это слово, Аладдин, послушав, тыңдап слово своего дяди, жер астына түседі. Түсу это спускается в подземелье. Жер асты можно подземелье, да? Сразу уже так запомнить. Ол жерде көптеген алтын, күміс, жақұттан жасалған заттар көп еді. Ол жерде, то есть на том месте, көптеген множество алтын, золото, күміс, серебро, жақұт. Жақұт это у нас рубины вроде бы. Жасалған заттар, жақұттан жасалған, то есть жасалған это изделие, да, изделие. Ну, изделия из вот этих вот материалов очень много, көп еді. Аладдин көне шамды тауып, артқа қайтады. Аладдин көне шамды, старую лампу тауып, находя, артқа қайтады, артқа назад, возвращается, қайтады, возвращаться. Тесіктің қасына келгенде, жер сілкініп, шығар жерді тас басып қалады. Тесіктің қасына келгенде, тесік, помните, вот эта дыра была, дырка, да, куда он спустился. Тесіктің қасы, то есть когда он подошел к этой дыре, жер сілкіну, жер сілкінісі это у нас землетрясение,
жер сілкініп, то есть случится землетрясение, и шығар жерді, шығу это выходить, жер это место, то есть место, где он должен был выйти, да, тас басып қалады. Тас это у нас камень, басып, ну, получается, там, получается, уже камни, да, упали вот в это место, откуда он должен был выйти. Кішкентай ғана тесіктен мен шыға алмаймын, көмектесіңіз, дейді Аладдин. Кішкентай ғана тесіктен уже осталась там маленькая дырка, то есть кішкентай ғана, из маленькой дырочки. Мен шыға алмаймын, я не смогу выйти. Көмектесіңіз, помогите, дейді Аладдин, сказал Аладдин. Шам сенде ме? Лампа у тебя? Маған бер, кейін сені шығарамын, дейді жолаушы. Маған бер, отдай мне. Кейін, потом, сені шығарамын. Тебя вытащу, говорит путник. Осы сәтте Аладдиннің іші суып сала береді. Осы сәтте, в этот момент, Аладдиннің іші, то есть вот іші, помните, у нас было, или живот, когда у нас красная шапочка ішінен шықты, да, с живота прямо буквально вышел. А тут имеется в виду іші, то есть вот его внутреннее вот это ощущение, да, Аладдиннің іші суып кетті, имеется в виду, как будто бы вот какая-то вот холодная дрожь пробежала по Аладдину, вот это чутье, да, у него появилось, іші суып сала берді, всему это не понравилось. Ол біраз ойланып, жоқ, алдымен мені шығар, шамды кейін аласың, дейді. Ол біраз ойланып, он, біраз это у нас немного, да, немного ойланып, подумав, нет, жоқ, алдымен это имеется в виду сперва, мені шығар, меня вытащи, шамды кейін аласың, лампу кейін, потом получишь, аласың, получишь. Дейді, говорит. Ашуланған жолаушы Аладдинді қарғап-сілеп сол жерде аштан өлуге қалдырып кетеді. Ашуланған жолаушы, ашу это у нас злость, ашуланған, то есть разозлившийся жолаушы путник Аладдина қарғап-сілеп. Қарғап-сілеп это у нас тоже устойчивое выражение, имеется в виду проклинает, да? Проклинает его, и сол жерде, на этом же месте, аштан өлуге, аштан это, аш это у нас голодный, аштан өлу это же типа от голода оставляет умирать, да, қалдырып кетеді, оставляет. Ол кісі мүлдем Аладдиннің туысы емес еді. Этот человек вовсе, мүлдем вовсе, Аладдиннің туысы емес. Туыс это у нас родственник, емес, то есть не родственник, да? Не родственник Аладдина еді, оказывается. Ол Ифрикен деген зұлым сиқыршы екен. Он, Ифрикен деген, то есть Ифрикен деген, ну, то есть Ифрикен, зұлым сиқыршы, зұлым это у нас злодей, да, или злой, переводится как и злодей, как и злой. Злой волшебник, оказывается. Ну, то есть он злой волшебник по имени Ифрикен, да? Аладдиннің еңсесі түсіп жерге отырады. Аладдиннің еңсесі түсу можете просто запомнить как расстроившись, да? Расстроившийся Аладдин жерге отырады. На пол. Или на землю, не на пол, а на землю, отырады, садится. Не істерін білмей тұрғанда, қолындағы алтын жүзігі есіне түсіп кетеді. Не істерін, что делать, білмей, не зная тұрғанда, то есть когда он стоит и не знает, что делать, қолындағы на руке алтын жүзігі, тут уже жүзік, ну давайте здесь раз начали сақина, начнем как сақина. Алтын сақинасы есіне түсіп кетеді. Есіне түсіп кету это вспоминать. Он вспоминает о
золотом кольце, который қолындағы, который у него на руке. Сақинаны ары-бері уқалап тұрғанда, Сақинаның ішінен бір дәу шыға келеді. Сақинаны, вот это колечко, ары-бері, то есть туда-сюда уқалап тұрғанда, уқалау это у нас вот это вот, как сказать, трет, да? Когда он вот это трет. Сақинаның ішінен, изнутри, хотя тут какой внутрь, да, ну, в общем, Сақинаның ішінен имеется в виду, да, изнутри кольца один дәу шыға келеді. Вообще, вот здесь у нас, то есть в сказке у нас употребляется слово джин, да, это джин у нас там оттуда выходит. Ну, тут в целом у нас два джина, значит, будет, один из лампы, один из кольца, да. Но, опять же, джин переводится тоже в казахском языке точно так же, без «д», но у нас, к сожалению, это слово не особо любит говорить, мы это слово тоже не употребляем, поэтому давайте мы джин переведем как «дәу». «Дәу» имеется в виду большой, но в казахских народных сказках всяких вот нечистей, либо всяких каких-то вот таких существ больших и непонятных, просто их называют «дәу». Можно так. Еще есть слово, например, су, переса, пере, вот это тоже какое-то волшебное существо, например, но оно тоже какое-то очень не особо приятное слово, поэтому просто можем его заменить на дәу. Но это имеется в виду джин, да, тоже какой-либо джин. Шыға келеді, появляется, то есть появляется у нас кольцевой какой-то джин, да? Сен енді менің әміршімсің, не қалағаным бар, дейді оған дәу. Сен енді, ты теперь, менің, мой әміршімсің. Әмірші это мой господин тоже, да? Или әмір это, әмір беру, это вообще приказывает, то есть, ну, имеется в виду господин, да, который приказывает. Не қалағаным бар. Қалау это что-то желать, то есть, что ты желаешь? Какие у тебя желания, да? Дейді оған дәу, говорит ему джин. Аладдин тез арада есін жиып, оның үйге жеткізуін сұрайды. Аладдин тез арада имеется в виду очень быстро, есін жиып, сообразив или придя в себя, оны үйге жеткізуін сұрайды. Оны его үйге домой жеткізу, довести, донести, просит домой, да? Сұрайды, просит. Әп сәтте үйдің ішінде пайда болған Аладдин анасына барлығын айтып салады. Әп сәтте, то есть сәт у нас, помните, мгновение, әп сәтте, в то же мгновение, үйдің ішінде, внутри дома, пайда болған, появившийся Аладдин анасына, маме, барлығын все айтып салады, рассказал. Айтып салады, помните, у нас в Золушке, что ли, айтып салды. Қызылтелпек айтып салды к волку, да, то есть все рассказал, прям без единого, без секрета, без ничего, прям все не утаивая, да. Кешке анасы әлгі шамды жуып сүртпекші болып, уқалап тұрғанда, шамның ішінен қою тұман пайда болып, артынан тағы бір дәу шығады. Кешке, вечером, анасы, его мама, әлгі шамды, ту лампу, жуып сүртпекші болып. Жуып это мыть, сүрту это протирать, болып, то есть собирается, да? Она собирается его помыть и протереть. Уқалап тұрғанда, то есть собираясь вот так сделать, уқалап тұрғанда, уқалап это вот... Уқалап это вот это. Как это перевести? Ну, как бы она трогала, да, эту лампу. И в этот момент шамның ішінен и изнутри лампы қою туман. Қою это густой, туман это туман. Пайда болу, появился густой туман, да. Артынан, после этого, или в конце, тағы бір дәу шығады. Тағы бір, еще один дәу, ну вот наш джин появился, шығады. Шығады еще как выходит, да?
вышел. Сендер менің әміршімсіңдер, не қалағандарым бар, дейді оларға дәу. Сендер, уже вы, менің, мой, әміршімсіңдер. В множественном числе мои господа, да, или мои господины. Не қалағандарым бар, повторяется. Что вы желаете? Дейді оларға дәу, говорит им Джим. Кедейліктен әбден ашыған екеуі тамақ сұрайды. Кедейліктен, от бедности, әбден, настолько ашыған, изголодавший екеуі, они, да, оба, тамақ сұрайды, просят еду. Сол сәтте дастарханы түрлі-түрлі тағамға толады. Сол сәтте и в этот момент дастархан это у нас стол, или дастархан еще сейчас переводится как скатерть, да? Вот. Но мы говорим дастарханга шакраман, то есть не на скатерть, да, а на стол якобы зовем, вот это тоже. Дастархан у нас у казахов очень важный, как бы сказать, очень важное такое событие, очень важное явление. Мы очень уважаем дастархан, то есть у нас все разговоры важные решаются дастархан үстінде, да, то есть за столом. Вот, сол сәтте дастархана в этот момент на столе түрлі разные тағамға толады. Толу это наполнить, да, наполняется, в общем, стол на разными вкусностями, да, тағам это еда, яствами, да. Арада айлар өтеді. Арада, то есть между этим айлар өтеді. Ай это у нас месяц, айлар месяца проходит өтеді. Бір күні, в один день, Аладдин сол елдің ханшайымын көріп, оған ес-түссіз ғашық болып қалады. Бір күні, в один день, Аладдин сол елдің, сол это вот то, там, где он живет, да, сол елдің, имеется в виду того народа ханшайымы, принцессу, увидев, оған, на нее, ес-түссіз, это беспамятство, ғашық болу, влюбляется. Ғашық болып қалады, влюбился. Давайте на этом закончим, потому что там еще много у нас. Давайте все-таки разделим эту сказку на две части. Сегодня я отсняла первую часть, вторую часть я отсниму в следующий раз. Посмотрим, надеюсь, тоже будет здесь, потому что мне здесь очень атмосферно, очень красиво. Единственное, надо, чтобы было еще и тише. Вот, попробую договориться на позднее, либо на раннее время, желательно ранее, чтобы свет у нас был, чтобы было нам тихо. Я очень надеюсь, что звук записан хорошо. Я постараюсь его громче сделать, урегулировать. Ну, на сегодня все. Первая часть Аладдина закончили. До встречи.